hobune ja koer seisid keset õue ja sõnelesid nagu alati. Kõik olid juba tüdinenud seda kuulmast. Mina jooksen teist kõige kiiremini, ütles koer. Rumal jutt, ütles hobune. Mina olen sinust palju kiirem. Miks te võidujooksu ei korralda, et teada saada, kes on kõige väledam, küsis lammas. Siis ei pea te enam selle üle vaidlema. Väärt mõte, nõustusid temaga hobune ja koer. Hüppevõistluse võidaksin muidugi mina, kiitles lammas. Igaüks teab, et ma pole kogu talus mitte ainult kõige targem loom, vaid ka kõige parem hüppaja. Sina, naeris siga. Minust kaugemale ei hüppa siin keegi. Varsti kajas vaidlevate loomade kisast kogu õu. Igaüks tahtis esile tõsta oma sportlikke saavutusi. Alles lehma vali muu vaigistas nad hetkeks. Mulle tundub, teatas lehm, et on saabunud aeg korraldada mitte lihtsalt võidujooks, vaid esimesed tõelised taluõue mängud. See ettepanek tekitas suurt elevust. Küll on vahva, rõõmustasid loomad. Mängud toimuvad aasal täpselt nädala pärast, jätkas lehm. Võisteldakse jooksmises, hüppamises ja muudel aladel. Soovitan hakata kohe harjutama. Nüüd läks lahti kõva treening. Ainult siga oli liiga laisk, et ennast liigutada. Samal ajal, kui hobune veetis aega joostes, istus siga oma sulus. Lammas nägi siga tukkumas ja hüüdis. Sina laiskvorst küll hüppevõistlust ei võida, rõngassava jäi mõttesse. Võib-olla on sul õigus, võib-olla peaksin ma harjutama. Siga lõpetas liigsöömise ning kuhu iganes ta ka ei läinud, aina hüppas ülesse, alla, nagu kummipall. Ei tea, mis meie notsul järsku hakkas, et ta muudkui hüppab ja kargab, imestas peremees. Ühel päeval pärast treeningut tuhnis siga oma pesas ja leidis sealt vanad jõulukaunistused, mis perenaine oli ära visanud. Need nägid veel täitsa head välja ning koguni sätendasid. Siit saame võitjatele medalid, mõtles siga ja tõttas oma leidu lehmale näitama. Jõudis kätte võistluste avapäev. Loomad rivistusid aasale esimeseks jõuprooviks, lühimaa jooksuks. Stardi andis lehm, kes hüüdis kõvasti muu. Võistlejad sööstsid rajale. Koeral õnnestus end hobusest ette rebida ning võitjaks tulla. Ja nüüd pikamaa jooks, teatas lehm. See oli tõesti palju pikem, mööda põldude vahelist rada suure heinamaani. Alguses püsis koer hobusest ees, poolel teel hakkas ta aga väsima ja jäi maha. Hobune tundis, et tema tähetund on tulnud. Ta andis endast kõik ja võitiski. Mängud kestsid kogu päeva. Toimus nii mõndagi huvitavat. Pardid ja haned proovisid jõudu üle tarade ja põldude lendamises. Lammas hüppas kõrgust ja süga hüppas kaugust. Hobune ja kits traavisid võidu ning koer veetis lõbusasti aega teivashüpped sooritades. Mida need loomad seal aasal teevad? Imestas perenaine aknast välja vaadates. Igatahes paistab neil tore olevat. Leidus ainult üks olend, kes päev läbi nugrutses. See oli kana. Sport pole minu jaoks. Ma ei ole kõige kiirem, ma ei ole kõige tugevam, ma ei oska ka lennata, haletses ta ennast. Aga ta arvas siiski, et tähtis pole mitte võit, vaid osavõtt. Lehm kuulutas pidulikult välja võitjad. Pikamaa jooksja esimene koht, hobune. Lühimaa jooksja esimene koht, koer. Kõige kõrgemale hüppas lammas. Kaugushüppes saavutas parima tulemuse siga. Seejärel said võitjad endale kaela välja teenitud medalid, mis olid valmistatud jõulukaunistustest. Ja nüüd palun tähelepanu, hüüdis lehm. On kätte anda veel üks auhind. See on eripreemia püüdlikkuse eest ja selle saab kana. Kana ei suutnud uskuda, et ka tema oli midagi võitnud.
minule auhind, loksutas ta erutunult ja siis sai temagi kuldse kaunistuse. Medal kaelas tiirutas kana uhkelt aasal, et kõik näeksid, kui tubli sportlane ta on. Päikeseloojangul marssisid võistlejad tagasi koju. Nad olid rampväsinud, kuid õnnelikud. See oli olnud suurepärane päev täis nalja ja naeru. Öö oli talauuel vaiksem kui eales varem, sest pärast suuri pingutusi magasid loomad eriti sügavalt. Mina olen igatahes omadega täitsa läbi, haigutas hobune talli jõudes. Huvitav, kes meist on kõige väsinum? Kõige väsinum oli aga Leht, kes ei võistelnud küll ainsalgi alal, ent pani kogu oma jõu talauue mängude korraldamisse. Veel nüüdki puhkama jäädes keerlesid tema mõtted toimunu ümber ja uued suured plaanid liikusid ta peas. Järgmisel aastal teeme veelgi vägedamad võistlused, lubas ta iseendale ning suikus mõnusasti.